Kardom, non Hills News Karbi Anglong studio along pen neli Moromi Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon iktha. Nanglitum me rihing anam pi-iklo ma? Jongsi pipelang pulote prapjin pen pi-iknon. Assam Power Minister Bimal Bora pen kapangdakpon atengke, Jakhong achiklo niphai 1 pen niphai 10 an Assam arlo kedo-an alongri along massive disconnection drive asai dengponpo. Lapen me rihing anam kipipe ahem atum aphan ke me rihing ingthanpon lapo puta pherangke athengno Power Minister Bimal Bora pen pangdakpon. 475 কোটি টকা আমি এতিয়ালৈকে সংগ্ৰহ কৰিব পাৰিছোঁ। কিন্তু হেৰাই যোৱা মাহত 31 মে'লৈকে আমাৰ এটা মাহত আমাৰ সংগ্ৰহ হৈছিলে 337 কোটি। যদি নিষ্ঠা সহকাৰে সকলোৱে কাম কাজখিনি আমি আগুৱাই লৈ যাওঁ, এই কোম্পানী কেতিয়াও লোকচানৰ সন্মুখীন নহয়। Tarapung arat jo padap kechoji ason kacheponji ta kesung nang. Borpung Tarapung pen don pharo sose arat atum jo padap hem rit akenangsot ason haihui kepon kevan nonpu ta sung nangpiklang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nilip block asai hem pen kilometer 70 bak akahelo lapen Duarbagori Dolamara pen kilometer 65 bak akahelo kedo arat atum, Borpung lapen Tarapung arong arat atum nonpu ta gari pen kachelengdun longji ke heloving alamlo cycle pen anta pon un-e pinlang jo padap kechoji aphan. Ingti kerasing pen danglok jo padap kechoji akenangsot ason aphan anta kilometer 60, 70 ekeng pen damde te long athai amatsi ave. Losai kedo atum losai amoi along batpon nangji, losai kave atum ephang nangcholanglok arnisi le un-edet titi. Lapusonsi aningkan ningkan ta pedam nangbomlang, beri bithung kecho-e kecho-arche ason le long-o voiphit sita kachojordamji mek rikloring. Lapen kenam atum anta nelitum inglong pen kevan ason ke ador ta akejumlok batdunde. Kachojordamji ephang vak-et vak-et si akesar atum a-ove akai kachepadam atum ta dopiklo. Ahok ok pran mesen ahut ke osomar akebi kethi, sarpi sarphu ta methang arong atovar tangdet apot lapusi duksung sita dambom vangbomlo. Bonta apor nanglerok ahut, keso kesung ahut dovai imuvet akenang anta kilometer 60, 70 kedam nangkok. Lapen keso tirok ahut kachepon pe ja-e pen apar ajat avarsai klem un-e lapuson an akesung ta chechak nangbomlang. Hem konglong bike kachenam kangtung atum ta kachepon un-edet pen ajok namdun thek vangvedetlo. Lasi non asorkar atum nelitum Tarapung kachelengji aphan tovar along-e nangsompi chotchera nangpatangpi serak asonte pusi inglong kedo arat kachiningri padopon. Yo, Tarapung asor. Ekdom keduk kesung tovar kave pen ajok. Ghora tame chingkoi alo jo. Lake. Tovar kave pen ajok lo jo. Yo, lang jo. Ghora chingkoi alo. Non neli reporter hadung dodun koksi jo. Lai. Ghora chingkoi alo jo. Ya. Lahenlo. Ghora chingkoi lo. Tovar kave ajok Tarapung asor. Okay. Arlok si chingkoi duplo. Okay. Tovar kave. Tovar kave ajok lo jo. Tovar save jo lahenlo. Okay. Okay. Karbi Farmers Association Central Executive Committee ahin pen kepatirpipon along Diphu KFA branch ahin pen cherapdunsi Vosik niphai 30 arni Diphu along kedo Sonsing Timung LP School ahem along kove aklim keron amei pedopon. Pini amei along KFA tiripi amei meiphu Tinku Ingti, dihin Rimbang Raj Teron lapen pachethang chunbang Harsing Rongpi atum chetongdun. Dokmoka Range Officer Rajen Rongpi aphan sitame KFA asong aphan nangkacherapdun ajok kachoro pajirponlo pusi KFA meiphu Tinku Ingti ahin pen ningjepon. Nanglitum humri iknoi. Atur Bamboo Industry, West Karbi Anglong arlo kedo, Dongkamukam Chingribe arong along. Nanglitum humri dam iknoi. Ladak chek lapen buluka pen kasemarpon sofa set, bed, desk, tools, chair, rocking chair, lounger, chair and table, flower stand, cup pen danglok, kaprek kaprek mesen ason anam kijum pen longpon ikji. Kachiniji aphan nanglitum 9957775291 lapen 9957767037 along humri iknoi. Anparta home delivery avarsai sitame longpon ikji. Nanglitum Facebook page lapen Google along tame Atur Bamboo Industry pu humri iklote longpon ikji. Pini abirta ke lapu-ansi kangton iklo, lang ikbom tame, dome thakme, kurvangthu.